Marolay na lona Yinglakpan ng simit May kay kuding tatuna Ngay javani ay na Marolay na lona Lakliba September gitang ahong Nushibana Lore haiba film asi Lambol Khongnamkhong Mela Ground da sungshushudana release tawje mayam se lakpiyu ai samak se ngaijarangge Lona yingjavani Lona khanjavani nangbu Hanjin hanjin hainingni aina Nangbu thamoy sena nusi Lakliba September gitang ahong Ningthawkaba numiti pung mari tab matamda Oasis Entertainment na putoksaba Nushibana Lore haina mingthonjaba film asi haibu numida sida mayam film du miyeng tabu lakpiyu ai samak chu ngaijarangge mayam sumireng taba lakpiyu ihak sum famduda mayam bu khawrang ngaijarangge Yai thakki tharo tharo masu